Komunidade deslokadu kauza husi dezastre naturál iha Postu Administrativu Sul, Munisípiu Viqueque, seidauk iha indikasaun atu fila fali ba sira-nia uma. Hafoin akontese dezastre naturál foho monu no rai nakdoko kuaze semana ida resin iha Munisípiu Viqueque, halo komunidade balu ne'ebé hela besik fatin risku obrigadu desloka ba fatin seluk hodi hela provizoriamente ho família sira. Sira hatete dehan hanesan nune'e nafatin nakdoko, nune'e nafatin dehan sees an, hanesan uma ne'e mak ita loron ka kalan toba mak haree ba uma nia situasi ladún dehan sees de'it husi uma. Mas atu bá fali iha ne'ebé, atu bainhira mak ami atu bá fali ba ami-nia hela fatin ne'e data sira seidauk ho ida. Aleinde ne'e, komunidade sira mós obrigadu husik sira-nia animál hakiak, hahán no nesesidade báziku sira. Triste tebetebes. Tanba ami husik hela ami-nia animál sira iha ne'ebá. Ami-nia sasán sira mós ami la aproveita, ami la lori sai. Depois iha ne'ebá hotu. Husik sai ami-nia moris ne'e mak hanesan ami hakiak manu, fahi, buat sira-ne'e mak ami hetan osan. Totál uma-kain ne'ebé deslokadu kauza husi dezastre naturál iha Munisípiu Viqueque, Postu Administrativu Ossu, hamutuk 18, kompostu husi suku Ossorua no Builó, inklui ida husi Uatulari. Ho akontesimentu rai nakdoko kuaze semana ida resin ne'e rezulta Igreja Osuleki Meta nakfera, eskola no komunidade nia uma balu. Ekipa kobertura, GMN.